teungku atau ulama tamong di dalam partai. Nyan seumaken susah tapeudong. Seumaken susah tapeudong. Tapi deungon catatan, kon beurarti nyan tapeubeutôi. Nyan hana teupeue. Nyan teutap dalam peunyelamatan neugara, nyan teutap mantong di posisi hanjeuet tapeubeutôi. Teutapi lôn peugah bunoe hana taciptakan peurmusuhan dan kebencian. Kareuna di ureuëng nyan na alasan. Kareuna gohlom na cara-cara nyang laén, maka kamoe beutamong keunoe. Maka oleh sebab nyan geutanyoe harôh tapeurceupatkan misi revolusi nyoe. Seumoga keukuatan revolusi nyoe bergerak segera. Ha, teuntée, tapeugah sabe-sabe. Nyoe apabila ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang berbicara mereka, bék berbicara lagée nyoe. Meunyoe lagée nyoe memang ka beutôi lagée nyoe, ka seb lagée nyoe. Karena partai ka jeuet peukong partai. Nyoe beuneuteupeu meunyoe lôn ulang, nyan partai adalah sambung jaroe juga. Gubernur, bupati nyan sambung jaroe, insya Allah pun teungku sekalipun. Ha, meunyoe ka lôn bahai lom keunan teuk, nyoe ka pasti teujadi saboh kondisi peue lom teumeucuki. Kan peugah laén lom ko. Ha, nyan teuk. Padahai lôn peugah nyan hana lôn beutôi, teutap nyan salah. Nyoe ka lôn kheun teutap lôn salah, berarti nyan partai nyan teutap adalah benteng untuk peukong RI di Aceh. DPRA, DPRK, gubernur, bupati nyan mandum peukong RI di Aceh. Nyan hana alasan laén. Tapi keutika geutanyoe uroe nyoe ka jeuet lagée nyoe, nyan ka beutôi lagée nyan. Ka beutôi lagée nyan. Nyoe ka jeuet lagée nyoe. Tapi berdasarkan perspektif Aceh mereka, nyan hanjeuet beutôi. Teutap nyan salah. Maka tajalankanlah revolusi. Barô ureuëng-ureuëng nyang na di dalam nyang salah nyan, keutika geurakan revolusi nyoe beujalan, gobnyan geumeujanji akan geutamong dalam nyang beutôi. Ha, jadi nyan perbedaan bahasa. Ha, jinoe cit ata Teungku Imran Pasé peugah bunoe, gobnyan sabe-sabe geuulang-ulang menyangkut deungon dukungan-dukungan. Ha, jadi nyoe politik tapeugah. Mandum na siasat, na strategi, na mandum leungkap. Nyang sangat penting geutanyoe, di saat revolusi berjalan, mandum akan terjelas nyang kepentingan-kepentingan RI di Aceh. Nyan terjelas. Maka sigohlom teujadi revolusi, teuntée regulasi politik nyoe hanjeuet tateun, teutap teujadi. Walaupun na prang sekalipun, teutap teujadi. Maka di dalam era modern nyoe lôn peugah uroe nyoe, peureulée geutanyoe beuna keusadaran, beutatem, beutatem sit untuk taseulamatkan Aceh nyoe beujeuet saboh neugara. Ha, jadi lôn kira lagée nyan, nyang hanjeuet sagai-sagai tajak peubeutôi nyan partai ka beutôi lagée nyan. Hanjeuet, nyan hanjeuet peubeutôi. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, berdasarkan neugara Aceh, nyan hanjeuet. Karena nyan peukong RI nyan. Nyan peuhanco ideologi Aceh Merdeka nyan. Ha, nyan hana lôn peugah. Tapi geutanyoe hana tapeugét permusuhan, hana peugét kebencian. Karena nyang ingin tagiring jeuet, semoga awaknyan beutamong dalam gerakan revolusi. Jadi lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, lôn hana lôn sebut nan lé ureuëng, karena nyan ka lôn sebut lhée ploh boh video ka lôn peugah haba. Jadi hana payah lé lôn ulang. Teuntée ureuëng droe jeuet meureunuengkan nyang tingkat lôn peugah nyan hana lôn peubeutôi, berarti saban 300 boh video ka lôn peugah lam kabinet. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban rekan-rekan, beuna tanggapan atau nyang ka geubi penerangan lé Syeki? Mungkin, ya, bak lôn na bacut, host. Ka treb lôn simak-simak bunoe, lôn pahami. Apalagi nyoe ka berbicara dengan masalah partai. Jadi, lôn kalon Teungku Syeki, nyan partai na kheueh saboh penghalang besar, saboh pondasi besar. Cuma lôn hana lôn sebut ureuëng, hana lôn sebut golongan, tapi lôn pastikan garis besar partai. Partai na kheueh saboh jalan nyang menjadi benteng nyang cukup kokoh dibangun lé bansa lawan ureuëng RI nyoe untuk tacok Aceh Merdeka. Pakon meunan lôn pike? Karena setiap lôn teubiet nari, lôn bertanggung jawab. Ha, kan? Alasan jih lagée nyoe. Karena di saat ureuëng bansa Aceh nyoe geumeupartai, inan seolah-olah lagée na perjuangan, karena lalée ngon péng. Lalée ngon péng kan. Jadi ureuëng watée diajak, diajak mesti lagée nyoe taeu le padum tokoh-tokoh. Ka meulayi putôh-putôh ngon ulama, apalagi ureuëng konflik nyang cukup rayeuk, ulama ka geudong droe, karena gelombang-gelombang simpang siur partai ureuëng ka meuri kocar-kacir cit kan. Jadi hana pat meusadeue lé. Hanjeuet berbicara lé nyoe peunutôh ulama. Ya, karena ulama Rahmat 100 droe geuh, hana geuteumé putôh gob. Nyan na. Uroe nyoe akan diteubiet sisaboh alasan bak babah awaknyan. Hana mandum ulama, karena sebagian ulama mantong, karena na ulama nyang laén. Nyan meunan. Jadi mungkin akan timbul cit ulama lom dari partai-partai laén, karena ulama karena partai droe. Meunan cit geutanyoe Teungku Syeki, lagée droeneuh peugah meunoe beutôi. Beutôi. Karena na kheueh ulama saboh merek ataupun saboh mesin, saboh alat untuk mudah mempersatukan umat. Karena memang gobnyan na kheueh pemersatu umat, ya. Gobnyan na kheueh waréh daripada para anbiya. Na kheueh ureuëng teurimong tongkat estafet daripada Nabi, ureuëng teupeu ileumé agama. Ulama na kheueh ureuëng nyang le ileumé agama, ureuëng nyang le ileumé, ureuëng nyang carông. Maka jih inan geuseubut deungon ulama. Tapi ulama pada hakikat jih na kheueh ureuëng peubuet suroh jiôh teuga. Nyan ulama, ureuëng nyang menjalankan perintah Allah. Sibeurangkasoe nyang meulawan peurintah Allah Taala nyan kon ulama. Apalagi ureuëng nyan na kheueh ureuëng nyang mempergunakan huköm kon huköm Allah Taala. Seudidak maka geupergunakan huköm duniawi nyoe dan bahkan mungkin menyimpang dengan huköm Allah. Contoh paling ubit péng bank, péng bank nyan riba. Tapi uroe nyoe ka geupeugah péng bank nyan uroe nyoe bank syariah. Man syariah kiban lah até droe. Uroe trok uroe nyoe payah geupeugah syariah kiban. Nyang nama jih riba hana mungken jeuet keu haleue. Nyan keutentuan huköm ka lheueh geubagi. Riba, haleue, syubhat dan makruh. Jadi, uroe nyoe persoalan nyang paleng rayeuk Teungku Syeki payah neupeugah lé droeneuh, walaupun tingke payah tameusuci. Droeneuh pih payah neubi penjelasan. Karena inoe ramé geutanyoe nyoe akan geudeungoe penjelasan droeneuh. Lôn uroe nyoe hana sangat hana setuju berbicara Aceh Merdeka dengan partai. Nyan hana setuju jih. Walaupun uroe nyoe neupeugah, neupeugah komunikasi. Karena kalau takalon mulai dari di Indonesia nyang lhèe boh partai, sampai uroe nyoe bergejolak partai leubeh le nyan kan berarti leubeh göt. Nyan meunyoe bak lôn. Leubeh göt. Beureuséh lagèe geutanyoe untuk tabangun rumoh tangga, cuma dua boh ulèe, ulèe inong ngon ulèe geutanyoe. Mudah untuk tacok pilihan. Meunyoe kon taseutôt inong, ya taseutôt lakoe, dua boh. Mangka jih Indonesia nyang ka ulèe ikot jauh lebih baik karena partai dit, PDI, Golkar, PKB lah hana le. Jadi ureuëng nyan untuk geupeusatu ureuëng leubeh mudah. Karena memang niet geupeugöt leubeh mudah, untuk geurusak payah dit. Uroe nyoe untuk geucok saboh, meunyoe tapeugah tagaréh rayeuk Indonesia nyoe, pakon uroe nyoe takalon ngon kacamata geutanyoe cukup hanco, karena ka le ulèe, jadi hana sinkronisasi lé. Ka le arah, ka le ureuëng pike hana sinkron. Meunan cit Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe daripada saboh partai lahé lhèe, lahé nam. Dan dinan lôn kalon meunyoe keu Tito leubeh, lôn tanggapi bacut, leubeh. Neudeungoe lé, neutanggapi, neudeungoe lé. Ji aba-aba neutuléh, peue nyang peureulèe neupeutanyakan, neutanya, neutuléh. Banyak-banyak kan? Ah, tu ureuëng laén bila nak jaweueb laén ke? Tu kah na pun tetap jam tiga-tiga. Jim kan meunoe. Ulèe santan bèk neupajoh, ha, kan? Jadi ureuëng di Aceh ka le partai. Intelek le, ulama le. Tapi lôn hana yakin. Hana yakin ureuëng nyan ureuëng akan membangun. Tanyoe ka lheueh ka teurimong damé. Tanyoe ka lheueh ka keumbali dalam pangkuan Ibu Pertiwi. Jadi hana salah 10, 11, 12, 15 partai, hana nyang salah sebab tanyoe ka teurimong damé. Oh jeuet, nyang beudamé nyan soe? Nyang beudamé nyan kan adalah Gerakan Aceh Merdeka, bukon rakyat, bukon masyarakat. Ketika masyarakat han geutem lé dalam damé nyoe, ha, silahkan neugabung deungon Presiden DCRA bahwa tolak damé nyoe, rakyat han item lé, walaupun nyang berkewajiban deungon damé nyan Gerakan Aceh Merdeka, ketika rakyat han geutueng lé damé nyan hana masalah, tetapi mampukah geupeusapat rakyat nyan, geupeusaboh rakyat nyan untuk menyatakan sikap? Bèk peusalah partai, partai nyoe Oke, oke, oke. Oke, oke. Kan lôn ulang kembali. Jadi, lôn hana berbicara partai nyan salah. Titik. Titik. Neudeungoe lé lôn peugah. Jih konteks pembahasan jih neusimak beugöt. Meunyoe barô lôn kheun kah bulut teungoh hana ujeuen, berarti kukheun keudroe neuh pungo. Tapi meunyoe bulut teungoh ujeuen, nyan hanjeuet kheun pungo, nyan basah. Bahasa Aceh tulen nyan bulut. Nyan harus neupahami kalimat. Droen teungoh neujak ujeuen tan, bulut nyan jeuet droen watèe pungo. Damé bèk neulakèe prang. Nyoe nikmat damé ka jeuet. Nyoe hana berbicara prang. Lôn ureueng paleng ya keu prang. Paleng ya keu prang. Deungö lé. Nyoe kon pakat sentimen, tapi nyoe teungoh berbicara meunoe, kan? Berbicara lôn tanyong neupeugah perbandingan jalan yang bagaimana bisa membawa Aceh lebih baik. Apa lewat jalan revolusi, apa jalan lewat partai. Kalau lewat partai, uroe nyoe meunyoe lôn pribadi, secara pola pikir lôn pandang, nyan han akan membawa bèk lé tapeugah merdeka, meukesejahteraan hana. Hana. Nol besar. Tapi lôn peugah nyan hana salah. Hana salah. Tapi keuntungan jih untuk saboh kemenangan, ketentraman di nanggroe Aceh nyoe nyan hana akan terjadi lewat partai. Nyan, nam ho. Kalau memang lewat partai nyan akan menyejukkan bangsa Aceh, akan membuat Aceh nyoe lebih baik daripada sebelumnya, neutulông Teungku peugah bak lôn, nyak lôn deungö, meunyoe nyoe lôn patéh, meunyoe kon lôn tanyong. Enak. Ya. Ya, ya. Cit lôn pike kan lam hal nyoe, karena meunyoe tabicarakan konteks Aceh terkini, jadi mau tidak mau, tanyoe memang harus na partai, khusus jih partai lokal. Karena meunyoe tapeugah kon partai, putra tu jalur laén dan cok nyang beda cara pemerintahan. Hana. Meunyoe tabicarakan kepada revolusi, hai nyoe lah hal nyoe meunyoe keadaan teungoh lagèe nyoe, ilôn kurang setuju. Meunyoe ke depan keadaan nanggroe kan dinamika politik nyoe berbeda, berubah-ubah. Dalam hal nyoe, tanyoe hana tanafikan, kan? Jadi, lôn pikir dalam hal nyoe, meunyoe teungoh keadaan nanggroe lagèe nyoe, tanyoe leubeh gèt partai lokal, khusus jih Partai Aceh dan partai-partai yang background jih perjuangan, lôn pikir, kan? Karena meunyoe tapeugah memang hana penting, bah hana penting partai lé memang nyan, jalur politik nyang tanyoe suarakan di parlemen antara geutanyoe ngon pemerintah. Jadi, uroe nyoe bèk tabicarakan tanyoe bahasa oposisi, hana penting partai lokal, kan? Sedangkan partai nasional menang laju-laju, lôn pikir lagèe nyan. Hai. Hai. Uroe nyoe teumu kemenangan partai Parnas dengan Parlok, nyan lôn peugah, ha, neudeungoe lé. Neudeungoe lé. Neudeungoe lé, lôn peugah. Lôn peugah habéh-habéh dah teuputan ke, ka jeuet peugah haba. Jadi lôn pikir kan, uroe nyoe lé na partai lokal nyoe, kemenangan le katakanlah walaupun hana permanen kan, contoh jih lagèe Badan Dana kana. Jadi lôn pikir kan lam hal nyan le lah, lagèe bukan yatim bunoe kana kan. Le perubahan-perubahan, cuman kan hana 100% lagèe tainginkan juga gohlom memang. Oleh itu di parlemen dia kan hana menguasai di atas 50%, ya, nyang peureulèe tacamkan di tanyoe kan. Oleh nyan, sesuai dengan perjanjian MoU Helsinki, pemerintah Indonesia gohlom berjalan maksimal di Aceh. Maka dari hinan keuh tanyoe peureulèe tamenangkan partai lokal khusus jih Partai Aceh dan partai-partai background perjuangan. Lôn pikir lagèe nyan nyoe. Bèk na peugah hana penting, kiban hana penting, nyoe hana penting ka ibi keu wilayah laén. Lôn pikir lagèe nyan uroe nyoe. Oh, jadi meunyoe Ratna neudong, kan? Meunyoe Ratna neudong hana salah, tapi berbicara dengan konteks nanggroe, jadi hana bicara asoe nanggroe. Inoe hana jak peugah keuntungan na ubat pre, hana jak peugah na ibi breueh, na ibi rumoh bantuan. Nyoe teungoh tapersoalkan, nyoe peukara tanoh, surat lampôh, surat nanggroe. Meunyoe peukara uroe nyoe, meunyoe peukara keu breueh, keu kemakmuran, alhamdulillah, geubri raseuki lé Allah. Tingkat saboh gampông asai bèk ilakèe péng butok i kubi. Bansa Aceh gohlom pernah meusidroe pih dia meudaheuh bak pemerintah. Hana. Bansa Aceh keureuja jak u blang mita péng keudroe, kecuali nyang beu-o seuit baru na meuharap bak pemerintah. Ureueng Aceh nyoe hana deuh. Ureueng Aceh nyoe lôn kalon walaupun apapun bentuk keureuja siuroe-uroe, ureueng nyan mampu geudirikan rumoh tangga droe. Uroe nyoe lôn meunyoe kuat peugah peusoalan ngon Teungku Syeki masalah péng, masalah badan dayah, nyan hana peureulèe kutupai lôn keu urusan lôn, kareuna lôn pih kon teungku. Meunyoe na leubeh hareuta bak lôn kuwakaf tanoh. Tapi uroe nyoe berbicara Aceh, berbicara huköm, berbicara mengatur droe keudroe. Nyang dipeugah self government, peumeurintahan droe keudroe, na kheueh sigala sisuatu hase bumoe nyang na di Aceh. Peue nyang di langét, peue nyang di yup, peue nyang di laôt, nyan uroe nyoe tapeugét keudroe teuh. Cuma, nyang keu nyan nyang geukheun self government, nyang keu nyan uroe nyoe nyang geupeursoalkan lé Teungku Syeki. Mungken nyan kon pola pike lôn uroe nyoe jak peugah mangat. Meunyoe nikmat damé hai rakan meutuwah, lôn leubeh bahagia keutimbang rakan-rakan nyang laén. Tapi pakon uroe nyoe nyang tapeugah na kheueh berbicara meuatô droe keudroe, partai nyang na di Aceh hana leubeh. Ateueh nama parlok mandum saban. Meunyoe 100, 100 mandum, meunyoe 1, 1 mandum. Karena ureuëng sa cit. Cuma uroe nyoe ureuëng nyan pakon hana sinkron, hana saboh, hana sabe ueh. Man peue salah bak lôn? Hana. Meunyoe gét, gét mandum, meunyoe paléh, paléh mandum. Karena uroe nyoe peumimpin nyang na di Aceh ureuëng-ureuëng sot. Cuma beda bajée sagai. Ureuëng nyan sama-sama cit geuduek di bak parlok. Mungken hana deuh paléh, karena bak parlemen mantong keukuatan dit geupeubrok teuh ureuëng le. Padahai nyang le dit nyan memang nyan lawadub salah. Maka jih lôn uroe nyoe lôn bangun komunikasi deungon Teungku Syeki, uroe nyoe na meuri gejolak pembahasan Teungku Syeki nyoe na kheueh tujuan geuh nyan keuneuk cok nanggroe. Kon berbicara soput. Dan lôn pih hana pernah lôn peugah berpartai nyan salah. Tapi uroe nyoe Aceh nyoe han akan seumaken lama seumaken jiôh ngon NKRI. Malah seumaken lama seumaken meutamah aneuk miet bak RI. Kon jre aneuk miet meutamah aju-aju. Nyan meunan. Nyan baru. Jadi kon lôn pike meunoe, kon lôn pike bacut gapoh lam hal nyoe kon. Jadi pakon hana aneuk miet, karena tanyoe suara tanyoe hana besar, hana rayeuk, hana kuat. Maka jih karena nyan, geutanyoe uroe nyoe mari sama-sama tapeukuat, tapeuramé, tapeulé partai lokal di Aceh, tapeulé kursi di parlemen Aceh. Jadi suara tanyoe kuat. Sabe jih kan bicara hukum uroe nyoe, bicara demokrasi, kan bicara rakyat su kan. Jadi bicara kuota. Jadi uroe nyoe mari tapeubangai rakyat itu sementara, tapi ke depannya itu hana lôn nafikan karena keadaan nanggroe bisa berubah setiap waktu kan. Ha, lôn pike lagèe nyan uroe nyoe. Interupsi. Ya, kalau host kadang-kadang kita hana tahu lé atu. Interupsi. Peugah haba sigoe teupeu. Peugah haba sigoe teupeu, nyang hana peugah haba peumaté mic. Ya, host, host. Bang Adi Pahor, nyoe seupôt rum, rum, rum. Siap, lanjut ju. Peugah haba sigoe teupeu. Kiban cara lanjut laju, kai tintak-tintak mic. Teungoh peugah haba teungku nyoe, kai tintak teungku jih mic. Hana na tu. Hai, Teungku Syeki, jadi ci neupeumarah nyoe ka meurumpok rumpang breueh, ka nyang meudawa kali nyoe tokoh padé. Nyang neupeudawa ureueng Aceh neucok batat. Nyoe peurang Teungku Syeki. Ci lé, Bang Imran lé. Ci tom mic lé. Ah, nyan. Ci Bang Imran, silakan Bang Imran. Lôn bacut 2 minit lagi, lé 2 minit. Lé 2 minit lôn tom mic, lôn deungoe haba ureueng 2 minit leubeh, jak-jak mic. Okey. Siap. Jadi, lagèe nyoe lôn respon, lôn sabe-sabe lagèe lôn respon hana berubah. Nyang pun that pernyataan sikap lagèe lôn peugah bunoe, lôn kon ureueng anti Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe peugah haba dalam TikTok nyoe ataupun bak ruang publik ataupun di hadapan umum nyang nonton lé ureueng ramé, nyoe live streaming nyang nonton Intel, Presiden, Kapolri, Kapolda, nonton soe bandum jih nonton. Nyoe live. Jadi lôn peugah haba nyoe setiap kalimat nyang lôn peuteubiet lôn tanggong jaweueb. Ya, jadi lôn lagèe nyan. Lôn hana jak menyamar-menyamar, lôn asli nan Imran. Jadi lagèe nyoe, meunyoe ureueng tapeugah masalah Aceh Merdeka dalam forum nyoe, miseue Teungku Syeki geupeugah masalah Aceh Merdeka. Di ureueng laén geupeugah masalah Aceh dalam konteks perdamaian. Tidak saja hai kap siku. Hai kap siku berbeda-beda. Tapi meunyoe neupeugah masalah Aceh Merdeka, neutanggapi dengan ideologi Aceh Merdeka ataupun konsep-konsep Aceh Merdeka nyang ka na, tentu saja kap siku. Jadi han muphom. Ya, di Teungku Syeki murni kan geupeugah dalam konsep Aceh Merdeka. Soal lindungi gobnyan patoh, geuteurimong hak perlindungan ataupun amnesti hana tupai, hana doh tanyoe. Yang jelas ka geuteupeue peugah haba lagèe nyan. Ilôn hana tuju peugah haba transparan lagèe Teungku Syeki nyoe bak publik lagèe nyoe bak ruang publik. Ha, karena lôn hana backing, karena lôn hana soe lindungi kecuali Allah. Jadi lagèe nyan, nyoe peugah haba dalam konsep MOU, dalam konteks perdamaian Aceh, tentu saja hana berbicara merdeka bisa, hana berbicara merdeka bisa. Tapi berbicara bagaimana caranya untuk merealisasikan, untuk geujalankan mandum-mandum seluruh poin MOU yang telah disepakati, yang telah dituangkan dalam Undang-Undang Pemerintah Aceh. Nyan peugah. Tapi nyoe berbicara Aceh merdeka, kubah perdamaian, kan hai kap siku. Ya, karena Teungku Zaki geupeugah haba atra jih kan nyan. Dia geupeugah haba atra nyoe, tentu saja dawa. Oke, harapan lôn sagai Teungku Zaki tapeugah peue galak hana masalah. Dan lagi beuna ureueng dukung. Nyang bèk nanti ujong-ujong droen tim ses presiden nyan nyang bèk. Bèk lagèe thôn 2017. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, terima kasih, terima kasih kepada Teungku Imran. Sihat. Sihat Bang Imran. Menurut Bang Imran, Zaki berani peugah haba lagèe nyoe berarti di likot na nyang melindungi. Meunan kira-kira, Bang? Na nyang lindungi. Nyang hana nyang lindungi, pane dijak peugah haba lagèe nyan. Payah lagèe Bang Musana duek di Amerika. Zaki tinggai Jawa. Posisi Jakarta, peugah haba Aceh Merdeka, pisah Aceh dari Indonesia. Hana idrop. Jadi kan patut dipertanyakan. Tapi hana masalah. Supaya Aceh nyoe bèk sungue. Aceh nyoe harus na isu terkini. Aceh nyoe harus na nyang bangkitkan. Siapa saja boleh. Tapi geutanyoe nyang hana soe lindungi, geutanyoe nyang hana soe backing, geutanyoe nyang hana soe bi suaka politik, bèk beurangkaho. Nyoe room, nyoe live, nyoe langsung. Zat teuk ijak intel, zat teuk ijak periksa, teujeuet. Berbicara meurong-rong negara. Lagèe nyan, terima kasih.